Lunglawm thinlung tein nan ka ṭhan caah nanmah nakin a taktak ahcun keimah kaa lawm deuh. Zeicahtiah cun leadership training ca zong ah khan sawm awk zong ka tlak sisai lo ti keimah cu kaa ruah ding si. Sinain nan pastor Kawi Zam ti lengmang ko lai i Kawi Zam nih hin vei ah ka chiatnak ka chim bal lo, zeitik hmanh ah ka chiatnak sin a chim bal te bal lai lo. I tuchun zong ah khan ka ṭhatnak lawng te kha an chim i sihmanhsehlaw ka tluk lo a timi kha a khual si. Zeihmanh amah nakin thiam hleinak zong um lo, cun amah kha keimah nakin a thiam lo hleinak zong pakhat hmanh um lo. I sihmanhsehlaw anih hi kha bantuk khan ruahzia a thiam tikah a pawng zong hi a nuam bak mi si. Rangpi zong ah hin a pawng kan kan um ṭi tawn nain amah hi nichuak zong kan sai piak tawn lengmang si. Mi lungthin a nuamhter ngaingai mi a si. Nan Khrihfabu hi Pathian nih an dawt hna i thluachuah an pek hna. Amah hruainak hi Pathian nih aan timhpiakmi hna a si hrimhrim ti hi tuchun ah hin ka lung aa fiannak zawn te kha Baibal ca kai thimmi kan van rel ti hlan ah hin vun chim vun duh tami cu a si. Baibal ca tuzan lei ah kan i ruah ṭi ding i kai thimmi hi Johan thawngṭha chungah khan dal ruknak caang khat in caang 13 karlak kha a si. Johan thawngṭha bia dal ruknak caang khat in caang 13 karlak ah khan kan rel dingmi cu a si. Cu hnu ah cun Jesuh cu Galilee rili ral ah khan a kal. Cu rili cu Tiberias rili ti zongah an ti fawn. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirum tampi nih amah cu an zulh. Jesuh cu tlang pakhat cungah a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan an ṭhu. Judah Judah mi Lanhtak Puai kha a nai cang. Khua a hei zoh i mi an rat lulhmalh kha a hei hmuh hna tikah Filip kha a thawh i, Hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai, tiah a ti. Cutiin a timi cu cutiin a timi cu Filip hneksaknak caah khan a si. Zeidah ka tuah lai ti kha cu amah nih cun a hngalh ko. Filip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh ah changreu tangka 200 leng man a herh lai tiah a leh. A zultu a dang pakhat Peter nau Andru nih khan hika ah hin barli changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchia pa pakhat a um. Asinain cu tham cu mi hi vialte caah cun zei can dah a kal hnga tiah a ti. Mi kha ṭhutter hna u tiah Jesuh nih cun a ti hna. Cuka hmun ah cun ramhring aa hruai dut ko. Cucaah mi vialte cu an ṭhu i 5000 tluk an si. Jesuh nih cun changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei. An khim tikah a zultu kha an ei bak kha char dih hna u, pakhat hmanh hlawhhlak hna hlah u tiah usih tiah a ti hna. Cucaah an char dih hna i mi nih an eimi barli changreu hlum nga khan a ṭilṭawt sei 12 khat sei 12 khat an char. Pathian sinah kan ti hna usih. A kan dawtu kan biakmi kan Pa Pathian a thei ciomi kan siter hram ko tiah Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih sinah thla kan cam ko Pa Pathian. Amen. Ka van chim ciami kha kun nawn ko lai. Nizan ah khan CBC nih an ka sawm i kaa lawm ngaingai. Kaa lawmnak kha zeitluk in dah hi dah hnga timi kha dah a ṭhat lai lo caah kaa lawm ngaingai timi kha ngan bik si ti kha ka ruah piak ko lo ti kha van ruah kan duh fawn mi hna si. Hi nizan ah khan caan tawi deuh a si caah khan zeimawzat kha kan chim khawh rua lai kan timi zong kha kan chim khawh lomi kha thil tampi an um hna. Sihmanhsehlaw Khrihfabu i hruainak ah kan si khawh tawk in hihi a ṭhat ah a biapi ko rua tiah kan hei ruah vemi kha zeitin maw in von i chim le von i ruah ṭi kha a si tikah kha ko ah khan pumpak in kai lawmh phunnak cu a si. Kan chim khawhmi zat kha tlawmte ko hmanh sehlaw khakha Pathian nih thaw a chuahmi a si ko lai ti khi ka lung chungah khin ka zumh ngam ngaimi le ka ruah ngaimi thil pakhat cu a si. Cucaah cun nizaan ah khan nan sawm tikah kei zong Pathian lamhruainak in ka ra kho ve i caan tawite chung kha bia he tiah kan i ruah hna. Kan lung a fiang taktak kan taktak ko timi nak khin kan lung fian khawh kan timhmi hi a biapi deuh ngaimi a rak si. Zeicahtiah cun a fiang taktak timi khi zei hi dah a si taktak tiah rak kan chim ko tiah i ti cio si law khakha chim awk khi a har ngai tawnmi a si. Sihmanhsehlaw a fian sasai lo zongah tuah taktak timhnak lungthin kan von neihmi a hon chuahtertu kha thil biapi deuh cu a rak si. I cucaah cun nizaan ah khan a fiang lo ngai mi caan bantuk hna kha a dong ko nain khan khan Pathian nih thluachuah pek lai i tuah duhnak lungthin taktak le vun i timhnak lungthin taktak kha a vun pek a vun kan pek phung ko lai timi ruahchannak khi ka nei ngai ve. Cucaah cun ka lung ka lung ai lawh phunnak zong cu a si. Cu lei ah a dang pakhat a hleice in ka lung aa lawmnak cu nizaan ah khan nan biakinn saknak hmun ah khan vawlei cawk hram thawknak ah khan a hmasa bik ah nan ka telter ve. Kawizam hi kei le ani hi bia na ruah in deng tel ko hin kei ruah tawn i nak cu kan Khrihfabu chungtel si lo kan tel la ti sula ti pa ngai. Sinain ah kha ka ra ve ring lai ka ti tikah midang zong nih ra ve tiah mi sawm tikah ka lawm ngaingai. Zeicahtiah cun tuanbia nganpi nan ṭial. Nan Khrihfabu ah mah nak i tuanbia a nganmi kha ṭial ding kha a um tuk theng te lai lo. A dang tuanbia tampi a nganmi kha um len te lai i an va ngan len ko hmanh ah kha tuanbia nak i a ngan deuh si khawh kha a har ngai te lai. Aa tluk hrawng cu aa tia hrawng mi tuanbia cu si kho men. Sihmanhsehlaw khakha ngan ngaingaimi Khrihfabu ah tuanbia nan ṭial a si. Kha nan ṭialnak ah khan ṭial chihmi ah nan vun ka ser ve tikah khakha kaa lawmh phunnak a si. Hmanthlak zong ah khan kei cu hmailei pa ka dir ko, a dang ka heh kan nun thawn i kei cu hmailei hmailei pa kan heh tiah ka dir. Zeicahtiah cun nan thlau sual ti pang. Sihmanhsehlaw hei chim duhnak cu kaa lung aa lawmhnak a si. Kha bantuk tuanbia i i tel khawh kha a har ngaingaimi a si. Hi khakha Pathian nih thluachuah aan pek hna nan relnak hmun ah nan ka telh vemi a si tikah khakha zawn ko ah khan hlei phun khin ka lung ai lawmhnak le Pathian sinah nanmah caah lunglawmhnak ka chim vennak cu a si. Nizaan ah khan khakha biakinn kan sak lai tiah nan tinak hmun i thlacamnak zong kan nei i a phunphun zong kan tuah hna ah khan ka lung chungah khin thil pakhat a hung chuak ngaimi cu hlan lio caan timi kha ka lung chungah khin a hung chuak ngai. Zeicahtiah cun nan hlan lio caan hi ka theih ngai ve. Kawizam he hin telephone zong in zan ah hin saupi zong i aa chawn tawnmi kan si ve tikah hlan lio caan kan rak ruahmi pawl kha ka theih ngai ve. Ka lung chungah khan nizan ah khan a hung chuak ṭhan lo. Hi hlan lio caan ka tawi tein kan hun chim ko lai i Pathian nih zeitluk in dah a kan hruai ning a si tawn. Pathian nih khuaruahhar in kanmah khuaruah khawhnak leng in zeitluk in dah Pathian nih a kan hruai ning a si tawn timi hi hlan lio caan kan vun zoh ko ahhin a fiang tawnmi a si. I cucaah cun hlan lio caan nizaan ah khan a ngaingai nak zong cu a si. Hlan lio caan ahcun atu bantuk in minung an tam lo. Hlan lio caan ahcun an si. Kei zong ka ka rak tel ve. Phung ka rak chim ve i cu zong ah cun innkhar fa te ah khin a fate zong cun kan i lawm ṭhiamṭhiam. I kha kha nan hlan lio caan a rak si ve. Kha hlan lio caan kha vun ruah tikah nizan bantuk kha zeitindah a si khawh hnga ti hi ruah loin ka um kho lo. Kha hlan lio caan khan nizan kha rak cuan chung si lo mihrut an kan ti bak lai ti. Keimah le kawi zaang lawng si ko cu. Phung rak chimmi zong kha nan hlan lio caan ahcun kha nan hlan lio caan ah khan minung 15 20 hrawng rak si. Kha lio ah khan nizan bantuk kha rak chim si lo. A cu hma kun ahcun mihrut cu an kan ti ko lai ti. Ti lo awk ṭha lo. Sihmanhsehlaw minung nih kan zumh khawh ning le kan ruah khawh ning lawng in Pathian nih a kan hruai zungzal ning a rak si lo ti kha nizan nih a fiantermi cu a si rua tiah ka ruah. Kan ruah khawh ning lawng in a kan hruai lo. Kan ruah khawhnak lengpi in a kan hruai. Kan tuah khawh ning lawng in a kan pe lo. Kan tuah khawhnak lengpi in kan caah a herhmi Pathian nih a rak kan pek ning le a rak kan tuaktan piak ning a rak si. Nizan ah khan khakha a fiang in nan hmuh khawh lo si ahcun hlan lio ca i Pathian nih an hruainak hna kha a philhmi si sual kha fawi te a si ve. Laimi kan sining hi khati bantuk khan zoh kha herh ngaingaimi a si rua tiah pumpak in ka ruah ning um lengmang ve. Nannih zong nih Pathian nih zeitindah Laimi a kan hruai ning si ti kha pumpak in nan ruah ning kha a um cio lai. I kei zong nih pumpak in Pathian nih zeitindah Laimi hi a hei kan hruai ning si ve ti khi ka ruah ning hi a um ve i tawi tein tuchun ah hin cu zong cu von chim ka duhmi cu a si. Laimi hi America kan phanh tikah atu hi tam ngai kan phan cang. Kan kan rak tawkzak ruangah America kan phan a si hnga maw? Asilole zumh awk tlak kan si ruangah America kan phanh a si hnga maw? An ti lengmang mi cu ah khuate lei hrawng ah tumui namtawng aa tlaih bak i tang i hrawng mi kha America an rak phan an ti. A thiangmi cun mah kha nehsawh thlangamnak bantuk i a chimmi zong kan um sual ko men. Sihmanhsehlaw khakha Pathian nih a kan hruai ning a si ve tiah kei pumpak in a hmuh pengmi a si. Zeicahtiah cun khapa bantuk khanu bantuk kha kan hnulei kum 20 lio ahcun America ti biafang hmanh hi fiang tein chim kho lomi a si ve. America kha bantuk nupa hna nih khan America ka kal lai tiah rak chim hna seh mihrut kan rak ti hna lai. Kha hna pawl kha a thluak a hmaan lo tiah kan rak ti hna lai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw kha hna zong kha America vawleicung ram ṭha bik timi ah an rak phan ve ko. Zumh awk an tlak caah si hnga maw? Kan thei ve lo. An zumhnak a feh tuk caah si hnga maw? Kan thei ve lo. A fiangmi cu kan ruah khawh lo ning le kan tuaktan khawh lo ning hin Pathian nih a kan hruai ning hi kan fian ning a si ve ko rua ti kha kei ka tuaktan ka ka hmuh khawh ve ning cu a si. Zumh awk tlak kan si ruangah America kan phanh kha a si lo ti cu fiang. Phanh kan duh ruangah kan phanhmi a si ve. Atu ah hin Africa ram ah va kal u tiah in ti hna seh nan kal bal. nei ve zong a nei ve mi zong si. Hi kan hnu lei kum thum hrawng ah khan kanmah si lei ah khin Malaysia lei in a rak phanmi a um ve. Hi kan i tong i keimah nih cun va don cu a hau. Va don hau ti cu keimah nih khan tuaktan piak zong cu a hau i a min kha ka theih balmi si lo. Ah, zei si hmanh ah Laimi min si ko i hei ti ka kal i ka rak theih ngaimi si. Ziah, na min cu zeitin na si ka ti ah, mah min lo cu America phan ko si lo ti. Ziah, min lo theng America phan ko si na lo ti zong ka khuaruah ngai si ti mu. I zeitindah nangmah hi zeitindah si Malaysia kong ah interview te hna nih tuahnak zeitindah America phan ding si. Harai dawh in an chim fawn tuk in nan rak phan ko e ka ti. Ah, ei mu. Kawi ro, hei ti ve, kawi ro. Kan nu lei kum li hrawng i thing ka rak put i ka rak teknak hmape kha America ka phanh ter tu si. Ziah, zeitin dah si khawh ka ti. Mah kha aa rak tek i a ke ah hin thing nih khan a khiah i fak ngai khin mah kha a hmape kha a ngan ngai. I Malaysia mah kha ralkap nih an tuk vel nak si tiah a bia nai kha a ke refugee cu an pek cu an pek an cun mi si. I ka lungchung cun ziah ma cu cu zumawk tlak na hi si ruangah America na phanh si kun hnga maw? Na zumhnak a feh tuk ruangah America na phanh si kun hnga maw ti kha ka lung ah khin cun a hei chuak ai nain amah cu thei ti lem lo. I amah nih a ka chimmi tu kha ka zumhmi tu a si. Zeicahtiah cun kha kum li kum nga lio hrawng i thing a rak put i a rak nal i a rak teng i kha thing i a rak khiahnak i hmape kha a rak chiatsermi thilri cu a rak si. I khati vun ti tikah khan kan lung chungah khin ningzahnak bantuk hna khi a chuakmi khi a lo. Sihmanhsehlaw kei ka ning a zah bak lo pumpak in. Zeicahtiah cun ka ning a zah lonak hi Baibal ca in a chim tawn. Hi cucaah cun tuzan lei zong Baibal ca in chim ka duh ma kha. Baibal ca tuanbia ah hin kha bantuk kha a tampi a ruah kan theih lo caah a si. A min a thang ngaimi tuanbia pakhat kan chim lai i nan theih tuk ciami a si ko. Sihmanhsehlaw vun chim ṭhan rih si ti ka duhmi cu Jakob le Esau tuanbia a si. Jakob le Esau le Jakob tuanbia hi Baibal ca tuanbia hin biapi ngaingaimi tuanbia ruahmi a si. Zeicahtiah cun hi tuanbia chungah hin thlennak biatak tein a chuah a si. Hi kha thlennak chungah khan zeitluk in dah thlennak aa von sersiam tikah, thlennak a von herh tikah, ṭhancho kan hon i tim i thlen kan hon thlen kan hon i tim tikah zeitluk in dah minung kan sinak nih thlennak a celh tawn lo i kha a celh lonak chungah khan lih kan chim hna zong kha a rak herh tawn ve timi kha hi tuanbia ah hin fak tein ai ṭial ai ṭialmi cu a si. Kan theih ko i Israel hna kha phunglam in aa rak hruai vemi an rak si. Khan phunglam ah khan a upa bik nih khan zeizong vialte roco ding a si. A pa i thluachuah a pek dingmi thlacamnak zong kha a upa deuh nih upa deuh nih khan co ding a si. I kha co ding kha a si ko nain a nau deuh nih khan duh lo phung a si lo. Kan ruah tawnmi cu a cheuchan ahcun Jakob kha a nau deuh si i Esau kha upa deuh si i Esau nih khan an phungning tein ro vialte co dih a si timi kha a hmaanmi ah kan ruah. A hmaan. Sihmanhsehlaw Jakob zong nih kha ro kha co a duh ve awk a si timi kha a hmaan a ram lo tawn. Jakob nih khan co a duh ve. A nu zong nih khan Jakob nih in co ve seh ti a duh cu. Hi khakha tuanbia aa hun thawknak cu a si. Anih nih a co ve ahcun ziah ka co ve awk si ko cu ta timi kha ai thawk tawn lengmang nak tuanbia aa thawk tawn lengmang nak cu si. I kha tikah a nu nih Jakob kha tuanbia ṭialnak ding caah thawk ko. Jesuh na ti lai a ti. Ka khan na ti lai a ti. I Jakob nih a ram thawk a duh bak lo cu. Zeicahtiah cun Jakob a rak neih cu kha zeidah a si ve tiah cun ah phunglam ning ah cun cu a si lo kha a si lo timi ruahnak lungthin nih khan aa rian ve tikah Jakob nih khan a duh ve lo. I cucaah cun khi tuanbia te khi va rel hmanh u. A nu nih khan kha thil umtuning aa thlen a herh a herh zia kha zeitluk fak in dah a ruah tiah cun chiatserhnak tlung ai kaw ka fapa nangmah cungah si loin Pathian nih ka cungah chiatserhnak tlunter seh tiah Jakob an din khan a bak cu. Bible ca kha rel hmanh kha zong te kha zei ruangah dah kha tluk kha na nu na nu piak kha thlennak kha zeitluk in dah a herh ti kha nu nih a theih ve. I kha tikah khan thiang tein ti ko si law Jakob nih a pa a hlen bak ko. Khalei khalei hlen ko lo. Hlen ti bia khalei hlen kha a um ko si lo. Bible ca si ca khan ṭha deuh lo te khin ka kei ruah ca si. Khan khan kan hlen na cu zak ni cu lai kan ti deng. Sihmanhsehlaw chim duhnak cu kha thlennak nganpi nunphung tiang zong in a hong thleng dingmi thil bantukin a hong thawknak ding thlennak bantuk a hong thawknak ding caah khan minung kan sining nih a celh tawn lo zia a si. Minung kan sining nih a phanh tawn lo zia a si. Minung kan ruahnak nih a phanh tawn lo zia a si tikah kha a phanh lonak hmun nih kan um tik i khuazei banh ding bantuk kan theih lo cio tikah khan a chel-chan ahcun kan hnu lei kum i hrawng i thing ka rak utnak ka keng hna te kha santlai ngai hna seh ka cu. Hi ka kha Pathian nih thlennak minung tuanbia minung nunnak tuan chungah a vun sersiam tikah khati hna khan a rak sersiam ve ko. Jakob nih khan phundang deuh tein kha thlennak kha tuaktan rak thiam sehlaw a tuaktan ko lai, a nu zong nih tuaktan ko lai. Sihmanhsehlaw kha leng khan um lo a rak si ti lem rua lo tiah ka ruah. A hnu ahcun a Jakob min lila zong kha Israel a si lai tiah Pathian nih a thlen cu mu. Kha thlennak aa i peh ning kha. Kannih zong hi zeitin maw khin Pathian nih hihi nan si te lai te lo ah kan pehter ve men te ko la cu kan chim khawh. Amen. Chim khawhmi a si lo. Kan chim cang bantukin kan hnulei kum 20 ah tuhmui te naute aa tlaih i lo a thlomi kha America an phan lai ti rak chim cu hruh le ngak thluak hman lo tiah rak ruah khawh a si nain tuchun ahcun phanh khawh lo tu kha zeidah a si hnga ti kha ruah a si ve. Aa thlen ning kha. I cucaah cun Laimi zong hi khat khat mili chim nan si Malaysia nan rak nan nu le cu le kha in kan ti ko lai nain a si lo kan ti lai lo. Sihmanhsehlaw thluachuah kan cio mi kan si cu. Jakob bantukin thluachuah kan cio mi kan si cu. Pathian nih a kan thlennak tu ah khan Pathian sinah aa lawm khomi kan si maw si lo ti kha rak biapi mi rak si. Laimi zong nih America rak ding ah hin khati Malaysia i lihchim hau len lo khan lam rak kawl kho si rak kha lam kha kan zul ve ko lai, kan tuah ve ko lai. Sinain zeitin hmanh cu kan nei kho kan nei kho ti lo cu ta. A nei kho mi cu tu ka saya pa zong hi Cacawnnak kan rak ko cu. Cacawnnak zong tampi kan ra cio ko, an ra cio ko. Hei chim duhnak cu mi chim than kan si, santlai lo kan si timi ruahnak lungthin kha a kan nettu ah kan i hman lo ding kha chim duhnak a si hlei ah Pathian nih hin kan ruah khawh ning le kan tuaktan khawh ning lawng hin lam a kan hruai tawn ning a si zungzal bal lo i kan ruah khawh ning deuh leng le kan rak tuaktan khawh lo ning deuh zong khan Pathian nih lam a kan hruai tawn ning rak si ve lengmang ko ti kha chim duhnak cu a si. Voikhat cu Indianapolis lei Wisconsin ah khin pakhat nu kha ca a ṭialmi pakhat Pathian nih hin ka ruah khawhnak leng in zeitindah a ka a ka bawmh timi ca te khi a ṭialmi ka rel. Hi ka lung chungah khin a tang ngai. Hi cucu zeitindah a ṭial tiah cun rian ka kawl lengmang i rian kha kan duh le hrawng kum kum thum ah cun rian cu har ngai cu nan theih ko ve. Rian ka kawl lengmang rian ka hmu kho lo ti. Ka fale pahnih le keimah nih keimah lawng nih a cawmtu ka si fawn i kaa har ngai i Pathian sin zongah thla ka cam lengmang ve ti. Maw Pathian, rak ka bawm ko keimah lawng nih hin tuahsak khawhnak ka nei ti lo, ka ruat kho ti lo hei tiah ka ti lengmang. Hi voikhat cu thla thum thla li hrawng kha a si cang i ah bialo ka si cang tiah ka ti lengmang a ti. Hi voikhat zan cu apartment ah khan an umnak kha a si i kha apartment i an umnak i thil suknak ah khin ka va kal a ti. Thil suk ding kha kaa put i thil suk ding kha ka va ka va sut i ka va sui thil suk ding khan nan theih ko i ka hin a roternak ding ca khan roternak ding kha ka von on i roternak ding khan ka von thlak tlawmpal i ka von roter tlawmpal ah khin ka pawngkam i a ummi a tar tuk si lomi tarlawn kum sawm hrawng a simi nu kha a thil aa putmi kha a rak ra i aa chuih sual i zeite khi aa chuih sual i a thil sut ding aa putmi he cun a dihlak khin aa teng ko ti. Aa teng i zeiti awk kha ka von thei lo eh tiah ka von zuan hnawh i ka von domh i ah zeitin a si lai ti te hna kha ka von lawm i a thil suk ding zong kha ka von thawh i ah naa khawng lai bantuk kha ka von chim ka von hal i aa khawng lo i vanṭhat ah a thil suk ding zong kha keimah nih khan thil suknak ah khan ṭha tein ka von bawmh i ka von tuahpiak te. I a dongh tiang kha keimah nih khan ka von bawmh i cuticun a thilpuan he cun a ṭin ṭhan ve. I thlakhat hnu hrawng ah khin rian ka soknak pakhat nih khan an rak auh ti interview rak ra tiah an ka ti. Cu ahcun interview ahcun ka va kal i interview i tuah dingmi hna minung cu an tam ngai ti. Inn leng ah cun ṭhui khat interview caan sak te an vun ko i ka vun kal ka van lut ve ti. Ka van lut ve i kha interview a ka tuahtu nu kha ka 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 siohnak paper kha a rak zoh ko i a rak rel i hitin ca te hna kha a rak rin i mah ka khan interview tuahnak ah cun ka va lut i mah nu pawng ah cun ka dir i ah ṭhu a ka ti i ka vun ṭhu ti. Ka vun ṭhu i cu nu nih cun a ka zoh i a lau ti. I kei khi cu zeihmanh khi ka lau lem lo ti. Zeicahtiah cun ah ka sok lai i aho ko zong nih tam tuk an sok fawn i ka ngah bal lai lo ti bantuk lungthin khi ka nei ti cang. Sihmanhsehlaw ka nu nih khan interview an ka tuah i a ka zoh a ka zoh i ah na address hi mah ka hi si maw ka ti si ka ti. Hika ah ka hin na um maw ka ti um ka ti. A si ahcun na umnak le ka umnak hi kan khat i kan hnu le thla thum hrawng ah khan thil suknak chung i ka ril i a ka bawmtu kha nangmah na si maw tiah a ka hal ti. Ka ruah ti ah ka si ko, mah kha ka si ko tiah ka ti. I interview tuahnak cun bia cu kan ruah i inn ah cun ka ṭin i a hnu zarh khat hnu ah ah mah kha kan in hire tiah ca an kuat i ka lawm ngai ti. I amah nih a chimmi pakhat cu pehtlai cu he pehtlai chimmi ka lung chungah kaa khunmi cu Pathian nih hin kan tuahmi te hi zeihmanh a si lomi zong khi caah a ṭha ngaimi na kan sersiam piak tawn ti ka zumh chin lengmang ti khi a ṭial chihmi cu a si. Khanu manager nu interview a ka tuahmi nu kha ka rak bawmhnak cu a thil aa tek i hei cawipiak i hei bawmh kha si ko. Khakha a taktak ahcun zeihmanh a si lomi a si ko nain kha kan i tonnak i kan hei bawmh thiamnak zawn te kha Pathian nih keimah caah rian ka hmuh khawhnak ding lam ah a ka serpiak vemi thil a rak si kha khuaruahhar ngai in ka theih menmi cu a si. I cucaah cun kan tuahmi hi zei a si lo tiah ti hrimhrim hlah u. A pilpawi te, a pilpawi te kan tuah khawh cio mi kha Pathian nih liannganpi in kan caah a kan sersiam piakmi thil a kan hmuhsaknak a si ko maw? Hi kha kha chim awk a ṭha lomi a si. Kan ton te tik lawngah khin te a si tak e kan chim lawng si. Kan ton hlan ah khan zei rel lo in um sual lo ding kha biapi ngaingaimi si. Hi cucaah cun kannih kan Khrihfabu, Mirang Khrihfabu ah hin kan kan biakinn hi Mirang kan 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 i pumhnak biakinn a nganpi hi million pali in an sakmi a si. A ngan ngaingai minung thong hi lawng a tlung kho ding a si. I minung an von zawh ve tikah an inn man pek zong cu a har ve. I cu tikah cun a zeimawzat inn khaan a neimi kha sianginn an hlanh hna. Cu sianginn cu arsian sianginn a si i an rum ngai tikah nan biakinn pi kan in cawk dih lawlaw hna lai, a hmun zong a ṭhat caah million pahra in kan in cawk hna lai. Kha tikah cun Khrihfa upa kha he ah meeting tuah hau cang cu tangka ti an chuah cang a sung lu. Mah tikah cun kei zong kha naa tel ve lai tiah meeting ah cun hi ca meeting ah khan voi 20 hrawng meeting kan tuah i mah cun voi khat na lo ka ve. Mah cun an van ceih i cheu nih cun million pali hi kan pek dih lai i million paruk ta lai a dang vial kan sak ṭhan lai hi ti tiang khat heh tiah a ṭhatnak lei i zuar duhmi nih khan an van chim ve ṭhatnak lei kha. Cun kha biakinn kha Pathian biakinn a si i misifak lei zong an pumnak a si ti bantuk kha a chimmi zong kha an tampi ve. Aa sak dengmang bantuk khi a si. I khan i khan a vun fianter ngaimi cu a zei huaha loin um sual selaw kha biakinn kha a kuai men lai ti kha ruahnak bantuk khin a van um ko. I cu ahcun a dongh bik meeting ah tarnu te kum 74 atu cu a thi cang. Kan hnulei kum thum kum li a si caah atu cu a thi cang. Cu nu te cu a tho i a chimmi cu zeidah a si tiah cun hi biakinn ah hin kum 20 ka um cang. Kum 20 kum chungah hin cheuhra cheukhat pek hi voikhat te lawng ka tlolh ti. Voikhat te lawng ka tlolh asinain kei ka cheuhra cheukhat pekmi cu ka income hi ka hmuhmi tangka tlawm tikah thlakhat ah a tam bik ah 50 in 80 karlak hrawng lawng a si ko. Sinain voikhat nan ka tlolh bal lo. Voikhat te lawng kum chungah ka tlolh. I keimah bantuk hna hi hi Khrihfabu chungah hin kan i pumh tikah Pathian nih a kan dawh rua tiah kan i ruahnak ding a si ve. I cucaah cun hi Khrihfabu kan zuar lai i hei ti bantuk te hna nan ceihmi cu ruah awk ṭha ngaingai a si. Hi Khrihfa bu nih aa harh deuh ko rua tiah nan ruahmi phaisa lei kong zong ah hin keimah hi zeihmanh ka si lo lai, ka si lo ning tein ka si khawh tawk tein bel lo tein ka thawh vemi hi Pathian thluachuah a si hnga lo maw? Keimah bantuk tein hin a tlawm te zong kha hmaan tein pe ve u law hi Khrihfabu i kan piahtana kan i harnak hi kan i har lai lo tiah a ti. Cu nu te cu zeihmanh a si lo ti cu fiang. Sihmanhsehlaw cu nu te nih bia a von chim dih bak cun Minung lungthin cu tar te nih an chim bak cu minung lungthin a thleng dih ko. Zeiruangah kha tarnu te kha a pekmi zong tam lo, zeihmanh tuah khomi zong a um lo nain tampi zong hawi bantuk a nei lo nain kha tlawmte a ti khawhmi ah khan a fel bakmi a si caah a si. Kha tlawmte a ti khawhmi ah khan Pathian nih a thangṭhat ngammi a si. Hi cu tikah cun minung lungthin kha kha nu pitar te nih khan a thlen a thlen i mah tikah cun khah kan vok lai an ti i kan vok ciammam i zakhat ah 95 nih kan biak cu kan sual kan vok a dang pawl in chim lio ahcun kan i that dih deng. Sinain khan nute nih tarnu te nih a von chimmi bak cu kan lung zong keimah tiang zong hi ka lung zong khi a sum. I chim duhnak cu san a tlai lomi zei i rel awk sasai zong a si lomi te nih san an tlaihnak zawn te ah Pathian an thangṭhat ngam a si si ahcun Pathian sinah lunglawmhnak kan chim ngam a si si ahcun khaka zawn kha dirhmun a feh zungzalnak rak si lengmang. Khaka zawn kha minung minung lungthin a rak thlengtu lengmang kha a rak si. A nganpi tuak kho dingah thazaang fakpi a pe khotu hna hi thil fate an rak si lengmang. Hi khakha biapi ngaingai in Khrihfabu hruainak ah hin ruah zungzal a haumi a si. Hi cucaah cun tuchun i Baibal ca Johan Thawngṭha Bia kan relmi zongah hin kha ruahnak lungthin kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimh duhmi a si. Bawi Jesuh Khrih kha mi tampi nih zulh. Minung thong nga ti ko sih ka Baibal ca kan hmuh ning ah Bawi Jesuh Khrih nih Philip a halmi cu kha hi minung thong nga hna ca hin zeitindah rawl kan cawk ta tuah lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a hal. Philip nih a zoh tikah a thin a phanmi cu minung thong nga an si. Zeitindah hi minung thong nga hna rawl tlawmpal te cio ei ding hmanh ah tangka tam tuk a dih ding a si i zeitindah kan tuah khawh lai timi kha Philip nih a ruah ning cu bak a si. I mah kha Bawi Jesuh Khrih nih na hmaan lo a ti lo. Khakha zawn te kha bia kan i ruah tawnnak ah hin Pathian chan ahcun kan i pakhat le pakhat kan i theihthiam lonak si tawn lo maw? Bawi Jesuh kha si ning law Philip kha a nangmah hi Pathian lo zum lo in cu kha ka ti men hna cu. A taktak ahcun Philip tuakmi kha a hmaan ve mi si cu. Zeicahtiah cun minung thong nga rawl ei ding khim ding caah Philip nih mah zat mah zat hi a dih lai hi tiah timi kha a hmaan bakmi a si. A dih taktak lai ma kha. I ma kha Bawi Jesuh Khrih nih Philip nih a thi a phannak in ka ti a hon chimmi kha Philip siknak ding caah Bawi Jesuh Khrih nih a hmang lo. Sihmanhsehlaw kha kan Bawi Jesuh Khrih nih zeidah a hmanmi a si tiah cun kha thil liannganpi kan ton tikah thil liannganpi tuah ding kan ton tikah zeitluk fai in dah kan thawk a hau timi kha Bawi Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi cu a si. Cawnpiak duhmi cu a si. I kha kha a biapi ngaingaimi cu si. Tuchun ah hin inn an sak nan ti. Nizan ah khan nan pastor pa kha hi zeizat na dan dih te lai ka ti i ting 12 ti. American holh cun 1.2 million nan dih lai. Hiti van ruah cun Philip bantuk law kha a ngaingai kha cun a te a mi si cu. Ah, zeitindah million pakhat le ting 12 leng lawng sin kan ti ko lai. Hi ka mi ka. tuk bak a si. Kha chim kha a taktak lo ahcun a si deuhmi zong a si tuk. Sihmanhsehlaw kha a liannganmi pi kha nan tuaktan tikah zeitik hmanh ah a liannganmi nan tuaktan ahcun nan ngah bak lai lo. Hika kha Bawi Jesuh Khrih nih Philip chimh a duhmi cu si. Hi cucaah cun Johan thawngṭha bia lawnglawng ah hin aa ṭialmi cu zeidah a si ti ahcun Philip kha Bawi Jesuh Khrih nih a hei hal duhnak chan cu kha minung thong ah caah zeitin zeitindah rawl kan cawkpiak khawh hna lai tiah a hei hal duhnak chan cu a ti maw ka hin hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih nih khan Philip a halmi a si. Cutin a timi cu Philip hneksaknak caah khan a si a ti. Zeidah ka tuah lai ti kha cu amah nih cun a theih ko a ti. Bawi Jesuh kaan a zer tuk a ti. A theih ko hal cu. Bawi Jesuh Khrih nih zeidah ka tuah lai ti kha a theih ko. Sinain Philip nih khan tuah ve hrimhrim seh. Tuah ve hrimhrim seh ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a duh bak mi si. Bawi Jesuh Khrih nih zeidah ka tuah lai ti kha hngalh ko a ti. Johan thawngṭha bia lawng ah a dang thawngṭha bia um lo. Hi cucaah cun Johan thawngṭha bia nih Bawi Jesuh Khrih lungthin ruahnak kha kan caah zeitluk in dah a kan theihpiak cia ko ti kha kan theih ding caah hin Johan thawngṭha bia nih hin aa tinh ngaingaimi thil pakhat a si. Amen. Pathian nih zeitluk in dah kan caah a rak kan timhtuahpiak ve ko i kan caah thil ṭha zeitluk in dah a rak kan duhpiak ve ko i ti kha a rak kan theihpiak lio ve ko cang maw timi ruahnak lungthin kha kan neih khawhnak ding caah khan Johan thawngṭha nih hin Bawi Jesuh lungthin a langhter duhnak a sullam pakhat cu a si. Hi cucaah cun kanmah zong hi Bawi Jesuh Khrih nih aa hneksak bak hna. Kha hi million pakhat le a cheu hi khoika dah kan lak lai tiah an hal bak ko lai tuan. Bawi Jesuh Khrih nih an hal bak hna. Sihmanhsehlaw kha ka zawn ah khan zeitindah Bawi Jesuh Khrih nih ka tuah lai ti cu aa rak theih cia timi kha Amen. kan rak kan rak nan nan ruah kha a biapimi cu a si. Kan chim cia kho kan kio si maw? Laimi zei a thei lomi hi ka kan rak phanh kha zeitindah kan theih khawh lai? Hlan lio ah kan rak theih pakhat hmanh lo. Sihmanhsehlaw kan rak phan cu kan rak phanh tikah hi Pathian nih a rak ka theihpiak si a rak ka timhtuahpiak mi te si ve ko hi timi ruahnak lungthin kha lunglawmhnak cu a si. Kha si loin ka rak kal lai ah khan na rak ka nehsawh deuh i cucaah cun timi ruahnak he cun America hi huatnak tampi na nei chin lengmang lai. Remlonak tampi na nei chin lengmang lai. Hi a biapimi cu Pathian nih hin kan ruah khawh ning leng in a kan hruai taktak i kha a kan hruainak zawn ah khan Philip bantukin a kan hal timi kha kan theih hrimhrim a hau. Nan Khrihfabu kha hi Philip bantukin Bawi Jesuh Khrih nih a hal bak hna. Minung thong nga bantukin a liannganmi a tammi caah khan rawl zeitindah nan tuaktan lai ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a hal hna. Nan bia saknak ding caah million pakhat leng a dih dingmi a liannganmi kha Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah nan tuaktan nan tuaktan lai ti kha aan hal bak hna. Hi aan halnak hna zawn ah hin Bawi Jesuh Khrih nih chim chih aan duhmi hna cu nan caah aan tuaktan cia piakmi hna um ko timi kan si chih. Hi kha chungah khan zeitindah kan tuah lai timi kha Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah kha bantuk ah khan nan i thawk ding a si lai timi kha Bawi Jesuh Khrih nih cawnpiak kan duhmi cu a si. Cucaah cun ngakchia pate changreu panga le nga pahnih a neimi kha a neimi kha rak chuahpi. Khakha Bawi Jesuh Khrih nih ah hi zat te hna cu thong ah ta cun zei san tlai lo a ti bak lo. An rak chuahpi te kha Bawi Jesuh Khrih nih Pathian sinah lunglawmhnak he thla a cam ti. Kha lunglawmhnak he thla a cammi kha a karhtertu cu si. Thla kan cam tikah a le zakhat in a le 30 in a le 60 in rak karhter ko ti si lo ne. A karh lai tiah kan zumh caah si lo, a karh rih lo lai. Khakha lunglawmhnak in kan tuah dingmi cu a si. A karh dingmi kha Pathian ta a si. A karhtertu kha Pathian ta a si. Sihmanhsehlaw a petu ve ding, a pelte a si zongah a petu ding, lunglawmhnak in Pathian sinah a petu ding, lunglawmhnak in Pathian sinah a rak chantu ding kha nanmah nan si ve. Kha thil fate kha thil lianngan tiah aa cang lengmang tikah Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak zungzalmi a si. I cucaah cun tuchun ah chawngah relnak ah Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak kong a kan chimh. A kan cawnpiak. Vancung pennak cu a ti. Anṭam ci bantuk a si a ti. Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak cu a lianngan tuk ti kha a chimmi a theih i kha kha fianter a timh tikah zeitik hmanh ah a nganpi in dum tiah rak tla lai i an huh dih hna lai i an cawi dih hna lai ti bal. Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak a lianngan tukmi aa thawk ning a si tikah an ci tiah a hmaan tein aa thawk ning a si. Hi khakha a biapi ngaingaimi a si. Kha an ci tia kha na neih mi si. Na neih lo cun minung na si lai. Hi cucaah cun hi nan i tinhmi hi a liannganpi a si i Vancung pennak bantuk a si sehlaw, kha vancung pennak kha aa hon thawknak kha zeitindah si awk si ti ahcun na neimi tiah an kan ti bantuk kha si awk si. Zeitik hmanh ah America in million pakhat na nei lai ka nei bal lai lo cu. Na nei zong ah ka pe duh bal lai lo cu. Kan pek duhmi cu a taktak ahcun kan kan ci te lengmang kha a si. Khakha lunglawmhnak te he Pathian sinah pe usih. Khakha lunglawmhnak te he tlolh lo tein Pathian sinah pe usih law kha kan peknak kha Pathian nih a karhter dingmi cu a si. Hi cucaah cun Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Nan an tam ci kha vancung pennak aa thawknak a si. Kan chim khawhmi tlawm si ahcun Pathian nih kan za kan caah thluachuahnak in pek hna seh.